nan sarupo kain dimakan ngangek tadi, tasingguang jo lidah ambo, ambo mohon maaf lahir batin. Jadi, maaf ambo tu, ah. Ambo doa jamaah Masajik Raya ko, ya Allah, masuaklah jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Dahulu jalannyo balubang, kini lah rancak, ya Allah. Dahulu kalau ka dibawo ambo di BKMT mangaji ka Bukik Sileh tu nah, ya kan? Onde, balubang-lubang jalan. Kini lah rancak. Mudah-mudahan diparancak dek si Pandu maso-maso nan ka datang. Ah, itu, Pak, kalau saba si Pandu ko salamo ko kan ndak nyo agiah karajo di bupati lamo doh. Ya kan? Ah, kini nyo angkek nyo dek Allah jadi bupati. Jadi rancak saba sajo awak, Pak. Ya kan? Ah, ini. Mudah-mudahan kaum muslimin Solok ke depan semakin maju. Amin ya rabbal alamin. Kito doakan ananda ambo Pandu tu sehat sebadannyo. Ya kan? Semakin menggeliat Solok ini di bawah pimpinannya. Semoga Allah meredai kita semua. Buliah ambo papantun ciek lai?